2025 азы Ирон театры аивадон къорд фӕхъӕзныгдӕр уыдзӕн 10 актерӕй. Бацӕттӕ сӕ кӕндзӕн Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет актеры дӕсныйады сӕрмагонд ахуырты фӕлгӕты. Уыцы хорздзинад сӕ къухы бафтыд Олимпаг хъӕзтыты дыууӕ хатты чемпион ӕхсӕнадон архайӕг Хӕдарцаты Махарбеджы руаджы. Фӕсивӕдӕн баххуыс кодта ӕхцайы фӕрӕзтӕй, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Фӕсивӕдӕн ног гӕнӕнтӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион театр фӕхъӕздыгдӕр уыдзӕн актертӕй. Хъӕугӕ кадртӕ сын бацӕттӕ кӕндзысты аивӕдты факультеты. Актеры дӕсныйад райсдзысты 10 хуыздӕр студенты. Ахӕм фадат сын фӕцис хӕрзгӕнӕг Олимпаг хъӕзтыты дыууӕ хатты чемпион, политик, ӕхсӕнадон архайӕг Хӕдарцаты Махарбеджы руаджы. Бюджетон бынӕттӕ нӕ рафаг, уый куы базыдта, уӕд ӕй бафӕндыд ӕрыгон адӕмӕн хорздзинад скӕнын. Йӕ дзыппы хардзӕй дӕскурдиатджын студентты райсдзысты актеры дӕсныйад. Сӕрмагонд курсы аивадон разамонӕгӕй снысан кодтой нӕ республикӕйы адӕмон артист, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты театралон аивады кафедрӕйы разамонӕг Ӕлбегаты Аланы. Ахуыртӕ цӕудзысты 4 азы сӕрмагонд ахуырадон программӕмӕ гӕсгӕ. Ахуырты фӕстӕ сӕ ацы дӕсныйады ӕнӕмӕнг бакусын хъӕудзӕн 3 азы. Это является Ацы фарста у тынг ахсджиаг. Афтӕмӕй Ирон театры куыст къуылымпы нӕ кӕндзӕн, ног актертӕ ӕххӕст уыдысты. Ныры онг сӕ аивӕдты хайад ӕнтыстджынӕй цӕттӕ кодта. Уырны мӕ, ахӕм куысты бӕркад бирӕ кӕй уыдзӕн, ӕмӕ 4 азы фӕстӕ ӕрыгон актертӕ Ирон театры сценӕмӕ кӕй рацӕудзысты. Аивӕдты факультет республикӕйы культурӕ ӕмӕ театралон хайады райрӕзтмӕ стыр ӕвӕрӕн бахаста. Йӕ рауагъдонтӕ зындгонд сты ӕрмӕст республикӕйы нӕ, фӕлӕ ӕгас бӕстӕйы. Ныртӕккӕ Цӕгат Кавказы хуыздӕр театртӕй иу ййафы къуылымпыдзинӕдтӕ. Ирон театрӕн актертӕ нӕ фаг кӕны, ахӕм ӕххуыс сын у хъӕугӕ ӕмӕ ахсджиаг. Мах кусӕм ӕрмӕстдӕр нӕхи взагыл ӕмӕ уый тыххӕй нын тынг зын у кадртӕ агурын. Хъыгагӕн, зын у. Ис нӕм хорз факультет, кӕцы схъомыл кодта абон ирон театр йӕ сӕрбӕрзонд кӕмӕй хӕссы, ахӕм фӕлтӕр. Уымӕ гӕсгӕ ахӕм уынаффӕ рахастам, цӕмӕй нӕхи факультеты, СОГУ-йы факультет, актерский факультеты, аивӕдты факультеты скӕнӕм коммерческий студи ирон театрӕн. Фӕсивӕды фарсмӕ балӕууын ӕмӕ сын баххуыс кӕнын кӕй хъӕуы, ууыл Хӕдарцаты Махарбег дызӕрдыг нӕ кӕны. Ӕмбары йӕ, ӕрыгон адӕм арӕх сӕмбӕлынц цӕлхдуртыл. Уымӕ гӕсгӕ уӕлдай ӕргом здахы кӕстӕртӕм, алкӕддӕр цӕттӕ у баххуыс кӕнын. Зӕгъгӕ, райдӕной тыххӕй ӕмӕ кӕстӕртӕ кӕй хъуыды кӕнынц райсомы боныл, ирон ӕвзагыл, ирон театрыл, фӕсивӕдыл. Уыцы хабӕрттӕ сты ахсджиаг. Абоны бон, райсомы бон ноджы ахсджиагдӕр уыдзысты. Мӕ Ирыстоны чи цӕры ӕмӕ йӕ къухы кӕмӕндӕр цы гӕнӕнтӕ бафтыдис, мӕ райсомы бон чи хъуыды кӕны кӕстӕртыл, уый хъуамӕ фӕкӕса ӕнӕмӕнгӕй. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг райдайдзысты факультетмӕ студентты исын. 4 азы фӕстӕ Ирон театры труппӕйы фӕзындзӕн ӕрыгон актертӕ. Афтӕмӕй театр, репертуар ӕмӕ авналӕнтӕ кӕндзысты уӕрӕхдӕр. Гӕззаты Зӕринӕ, Каджаты Алыксандр, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.